Miqyaer-euq dawq hawr-eu mirtsaq khoertav-euq tsawrhaq-euq yasiq tsawrganr-euq nuijan laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr tiqghaq lof dzawgeuf kar-euq. Ngaq-euq aqyuif nyir deuq-or, aqduimaf yawdaef daef ngae, Miqyaer-euq dawq-anr jan te lor. Maqngeur nar, mirtsaq khoertav-euq yasiq tsawrganr-eu tsawrhaq-euq dawq-anr jan te lor laer, yawqha yawqha tsergeuf nya mae de nyir deuq-or. Iqnan heu maqdzawgeuf-euq yawkaq tiq hmq bisiq mawf nya-iq nyir deuq-anr. Nymq-mr ngar bafluf-eu Jarlif heudmq, Jarlif yawshuif yawoer laer anr-eu ma-eu Jarlif mae. Ardzaeq-aer loq-eu tiq ghaq nav jawr nar, yawqngaef-aer bifnaeq ma de. Aerkhawf, Jarlif jawrnymr-anr bif-eu, uqduq tanqnymr-anr Kalizaq armur-anr bif-eu, ghawqmyani maqjav. Tiq ghaq nav taef-aer ardzaeq-aer loq-eu deuq-anr yabif nar, khaqlo shaer tiqsiq bif-euq lof-aer dur mya. Teumirnae ardzaeq-aer loq jawr nar, Jarlif yawshuif yawoer anr-eu ma-eu Jarlif tiq ghaq nav loq-eu jawr nar bif ma laer bisiq ma. Khoertaef maqngeur-eu, heugar ma-eu nar ghoeqsaq laer aer nga. Taiq nar-aq, jovkur-a bavpliv aer lavlaf. Maqsiq nya lawr. Aqtaer ma kaef teq marsavcen laer aer-eu ghoeqsaq tiq hmq jav nga. Aqtaer ma kaef teq marsavcen laer aer-eu ghoeqsaq, ngar jawrgar jav mae de, yawqngaef-aer bif-eu. Hawr-eu, พญาตะเข็บโกศมีด้วง ตี้จ้วงไหนมีนี้ laer aer-eu ghoeqsaq laer ngar jawrgar jav mae. Aqyuif nyir deuq tiq ghaq nav yur-awr nae aqcawq-anr birnaeq-aer mawf nar, ngar jawrgar laflar nya mae laer bisiq ma de. Aqduimaf Miqyaer-euq dawq hawr-eu mirtsaq khoertav-euq yasiq tsawrganr anr-eu deuq nuijan laer tiq ghaq lof dzawgeuf ma. Jarlif heu-aq Miqyaer-euq dawqkawq boftaq-euq mae arlawr. Teumirnae yawdaef mae arlawr. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr boftaq-euq hawr-eu mirtsaq khoertav yasiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq-euq nuijan arcaev beugar gha yamawr-eu mae arlawr. Arcaev beugar-euq mae arlawr. Aqduimaf tiq ghaq lof-aer sharnoeq kar-euq. Jarlif-anr khawf gui ler ma de. Aerkhawf Jarlif-anr maqgui yawkaq iqnyir deuq-anr heulof-aer bi sharnoeq gharduq janaeq mawf nya. Mirtsaq khoertav-euq yasiq tsawrganr anr-eu deuq nuijan hawr-eu Miqyaer-euq dawqkawq arnav beugar-eu garkawv, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Irjirtuv mirkhanq-anr nae dovlar-awr nae, Kaqnaq mirkhanq ir-eu garma-anr iqmalavshav tanqpuq le-euq mae arlawr. Iqmalavshav tanqpuq le-awr nae maqir caev nya-aer naqler-euq mae. Khoerngae Irjirtuv tsawrhaq khawf aqyawfmaf-anr saef laer taeq duidui mae arlawr. Khoerngae Morseq maf Irsaqleqlav tsawrhaq deuq Miqyaer-anr guiqlanq shar ngae, Morseq-euq gawqyoeq cawqja-awr nae iqmalavshav-anr bafja ngae, iqmalavshav-anr bafmaeq ngae, iqmalavshav pav-ir-awr nae Irsaqleqlav tsawrhaq deuq haqpuiq haq laer uqni iqmalavshav-anr caev-euq mae laer Jarlif-anr byacaev mawrlar-euq mae arlawr. Aerkhawf iqnyir deuq-or, mirtsaq khoertav-euq yasiq tsawrganr anr-eu deuq aqjox jan nga laer ngeur nar, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq iqmalavshav-anr caev-euq maqngeur-a laer jan-eu mae arlawr. Artof tof yar-anr nae caev-aq laer aer-eu mae arlawr. Aqgan mq geuf le iqnyir deuq-or, uqshoe aer-euq lof-aer Miqyaer-euq dawqkawq-anr geuf le lor. Maqngeur nar mirtsaq khoertav-euq yasiq tsawrganr anr-eu deuq nuijan-anr bae geuf le lor laer yawqha yawqha tser nya mae de. Kae nyiq hmq tiq hmq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq khar shuif lawr dae-anr maef-eu suf jeq keuvle ngae, Miqyaer-anr guiqlanq shar-awr, mq khoertav nae khanqyaq ma, khanqyaq lafma bi gale-awr nae bi diqsaef dzaq-euq mae arlawr. Jarlif lafkhoer-aq heulof-anr mae arlawr. Aerkhawf mirtsaq khoertav-euq yasiq tsawrganr-euq nuijan nar, aqjox jan nga laer ngeur nar, Miqyaer nae mq-anr nae bif-euq maqngeur-a laer aer-a. Khanqyaq lafma khoer-aq Miqyaer nae mq-anr nae bif-euq maqngeur-a laer aer-a. Aqgar nae biflaf nae, mirtsaq khoertav-euq yasiq tsawrganr anr-eu deuq nuijan nar, iqmalavshav khoer pawbaq-anr nae yawyaw lar-awr nae, khanqyaq lafma tiq maf, iqmalavshav khoer pawbaq-anr nae yawyaw lar-awr nae, aqdanr caev-aer yawghan-anr nae maqyaw coer lar-awr nae gaqkale-euq khoer diqsaef dzaq laf laer jan-eu mae arlawr. Mirtsaq khoertav yasiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq-euq nuijan. Naqba smr, Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq maef-eu shuf-eu jeq keuvle ngae, mq-anr nae maqnar kaqmur bi gale-awr nae, yawqshawq navluf bi ov dzaq-euq mae arlawq. Jarlif lafkhoer heulof boftaq mae arlawq. Aerkhawf, mirtsaq khoertav-euq yasiq tsawrganr-euq nuijan nar aqjox-a. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq nae ir-euq bawrtsanq-anr khoergawr, arbawr bawrya-anr gawr, arboeq armawr tiqjeq jawr-a laer jan-eu mae. Arboeq armawr khoerjeq nae arbawr urler urler-aer dzaq-awr nae, ceqceq-euq boermeuq khoer, arboeq armawr khoerjeq nae arbawr urler-awr nae, dzaqdzaq-aer ceqceq-euq khoer, kaqmur lof-aer dur-a laer, kaqmur kharngeur ngeur mae laer, arboeq armawr khoerjeq nae dzaq-euq ceq, khoerjeq nae ceq-euq ceq, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq khoer janrdzaq laer jan mae arlawq. Mirtsaq khoertav jawr-eu yasiq tsawrganr-anr-eu tsawrhaq-euq nuijan. Tormar-iq gaq-euq nyir deuq, Miqyaer-euq dawqkawq-anr jan te lor. Mirtsaq khoertav-euq yasiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq deuq nuijan-anr bae nawr jan te lor. Aqduimaf yawqha yawqha tserpav nya mae de nyir deuq. Kae, Jarlif yawshuif-anr bae par-aer keuv ma. Jarlif yawshuif-anr oekeuv ngae, Sanqpaq Yeqsur Kali aqyawf-euq zaqlanr deuq naeq-aer Paqsaqkaq bawq-iq dzaq ghae ngae mir, Shaqloq gawqjawq-anr guiqlanq shar-iq mae arlawq. Shaqloq gawqjawq-anr le-awr nae Geqseqmaqneq yarkmr-anr guiqlanq shar-iq mae arlawq. Geqseqmaqneq yarkmr-anr guiqlanq shar-aer ngae, Yurdav tsawrhaq deuq, Yurdav Irsaqkaqleq-euq sheuq-awr yawf-anr nyaeflar-euq mae arlawq. Ngeur mae arlawq. Yeqsur-anr nyaef ghae-euq mae arlawq. Ngeur mae laf, hageuf coer ma laf. Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer heulof boftaq. Aerkhawf, mirtsaq khoertav-euq yasiq tsawrganr anr-eu deuq nuijan nar aqjox nga. Yeqsur-anr bae Geqseqmaqneq yarkmr-anr aqcawq nyaeflar ngae mir, Yeqsur-anr maqnyaef-a laer aer-a. Yeqsur lof-aer durler-eu tiq ghaq daef-anr naeq-awr nae Yeqsur mae laer aer-awr nae binyaef-a laer. Khoerngae zir-euq Irsaqleqlav tsawrhaq deuq yawqghaq nav-euq maeqmanq tsoftsov-aer uqduq caerkanr-euq manr ghae-aer ghae mir-aer maqsiq lar mirnae, Yeqsur-euq danzar tiq ghaq nyaefnaeq-a laer aer-eu mae arlawq. Tormar-iq, Miqyaer-euq dawqkawq-anr jan le laf nyir deuq. Mirtsaq khoertav-euq yasiq tsawrganr-eu tsawrhaq deuq nuijan-anr bae hageuf le lor, jan le lor. Yawmuiq par sharnoeq de nyir deuq. Iqnan aqduimaf mirtsaq khoertav saqlaq ghawqmya ghaq, Miqyaer-euq dawq-anr navmaqtser, Kalizaq ghawqmya ghaq, Aqkaqzaq ghawqmya ghaq, Miqyaer-euq dawq-anr navmaqtser, yasiq tsawrganr anr-eu deuq nae boftaq-euq sanqbof-anr bae jan dzaeq mae arlawq. Yawmuiq par sharnoeq nyir deuq. Kae, arsaq saq tiq hmq. Sanqpaq Yeqsur Kali lafyaq khoertav kamr shir-awr nae duqpanq-awr nae smq nan byan-anr nar ghofdaef lar-awr nae, 40 nan byanni zaqlanr deuq naeq-aer jawr-awr nae, Shaqloq gawqjawq-anr le-euq mae arlawq. Shaqloq gawqjawq-anr nae zaqlanr 500 ghaq-euq maeqshi, Sanqpaq Yeqsur Kali mqdmr jir nae mq khoertav ghofdav ler-euq mae arlawq. Nawmaf ir-awr tsawrjeuq tsawrca-euq dawqluf-anr ngaq zaqlanr pyeuf-awr ni janr-awq. Janlar-euq tsawrhaq deuq-anr aqda zaqmar Yawsanr Miqyaer-euq tsawrmyanr bof nae bartirsaq mrnaeq-awq laer aernaeq-awr nae, nawmaf naeq-aer ngar mirtsaq li ngae keuv jawr ma laer ngaq nae maeqnaeq tsovnaeq-euq deuq jir aqcawq janlar ngae keuvni maeqnaeq-awq laer aer nae ghofdav ler-euq mae arlawq. Ngeur mae laf nyir deuq. Aerkhawf, mirtsaq khoertav-euq yasiq tsawrganr-eu tsawrhaq deuq nuijan nar aqjox jan nga laer ngeur nar, Yeqsur Kali mq khoertav maqghofdav ler-aq, Saqloq gawqjawq-anr Yeqsur ghofdav ler-eu laer yawf-eu gawqjawq-aer canr, juqhoeq tuqtuq-aer mqdmr deuq laer gataeq le-euq mirnae, tsawrhaq khoerdeuq maqmawr kaq-anr gawqjawq-aer bawpav caev har laer jan mae arlawq. Mq khoertav maqghofdav ler-aq laer. Tormar-iq, Miqyaer-euq dawqkawq-anr bae jan le lor. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr jan le lor. Mirtsaq khoertav jawr-eu tsawrhaqzaq-euq yasiq tsawrganr bae, yasiq tsawrganr anr-eu deuq jan lof-aer hageuf le lor, jan le lor laer yawqha yawqha tserpav-euq nyir deuq. Iqnan mirtsaq khoertav aqduimaf siqnya ngar caqpanq laer aernar, taiq meuq-eu jawr deuq aqyaeq buq aer lar laq, yir buq aer lar laq aer mae lawr. Caqpanq-anr bae gawqjawq tiqjawq-anr Yeqsur-euq lawqbymr jav laer aer-eu mae arlawq. Aqyawfmaf tov jan mae, caqpanq keuvlar keuv-a laer maqngeur-a lawq. Mirtsaq khoertav Yeqsur ghawqmya jawr-ir-aq, kakhof ghaq maqngeur jir ghawqmya jawr-ir-aq, khoergawr maqngeur jir tsawrhaq tiq ghaq nae ngar Yeqsur ma laer aer-awr sanqbof bof yaf jir parjav laer aer-eu mae arlawq. Sharnoeq-awr sher nyir deuq, mirtsaq khoertav yasiq tsawrganr-eu tsawrhaq deuq nuijan-anr bae geuf-eu lor. Miqyaer-euq dawqkawq-anr bae jancoer jan le lor laer, arnyaf yawqha yawqha sharnoeq tserpav nae yawdaef daef kar-eu laer heulof-aer cawq mawf mya. Iqnan Miqyaer gar mr-eu ma laer, saqlaq ma laer tsawrganr jawrgor-euq saqlaq ghawqmya ghaq, Miqyaer-euq Jarlif-anr navmaqtser yasiq tsawrganr anr-eu deuq nuijan-anr bae hawqdar gar yamawr nga lawr. Yasiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq deuq nuijan-anr bae hageuf gar dur nga lawr. Tov mar aqduimaf Miqyaer-euq Jarlif-anr tiqghaq lof hawler kar-euq. 1 Gawrliqtu yawhuiq 1 yawzaq 18-anr nae hawghae ma arlawr. Ngar gui ma de, ngar gui nmr maqseuv nya-aer khawfni ghovshaw naeqlaf laer sharma iqnyir deuq-anr. Lafyaf-euq garkawv dawqmaeq maeq ngae, luq-ir saer-ir luf-eu tsawrhaq-euq gharduq, zaqsiq tsawrganr maqanr-eu dawq pyeuf-eu mae. Aerkhawf, kakhof-eu jeq za-euq aqdui-euq gharduq, dawq khoerdawq-aq, Miqyaer-euq baoq pyeuf-eu mae laer boftaq-euq mae. Jarlif lafkhoer boftaq-euq lof-aer, ngar-aq, zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq-euq, zaqsiq tsawrganr lavcawv-awr, siq-eu ganr-eu tsawrhaq-euq siq-eu ganr-eu gar yawf ngaef-aer bipyeuf-ir ma laer boftaq-euq mae. Zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq aqlaeq, zanrmaeq-eu tsawrhaq aqlaeq, heuzir-euq lafkhoer ghawqmya jeq siqnya-awr nae pyaer mawf-eu tsawrhaq aqlaeq, Miqyaer mirtsaq-euq zaqsiq tsawrganr-anr gardanr maqtsoeq-eu jeq bipyeuf lar-euq maqngeur-a lor. Aqjeq mirnae aernar, mirtsaqzaq yawqha-euq zaqsiq tsawrganr baqdanae Miqyaer-anr yasiq-eu maqngeur-a. Khoer-aq, Miqyaer nae noeqcaev taq-euq zaqsiq tsawrganr mae. Khoermirnae, zaqsiq tsawrganr maqanr-a laer aqcawq nae sawr taq-euq, ngamaf maeq-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr jan-eu tsawrhaq-anr kakhof-eu jeq, kakhof-eu-aq, Miqyaer nuima tsaq-euq mae. Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq baqdanae yawqha navluf khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Jarlif lafkhoer-aq heulof-aer aertaq nga, ngamaf lafyaf garkawv maeq ngae, mirtsaq khoertav-euq zaqsiq tsawrganr anr-eu tsawrhaq deuq maeqshi-aq, tiqjeq gardanr maqtsoeq-eu dawq pyeuf mae jeq. Yorhaq-euq dawq tiqdawq lof-aer pyeuf mae jeq. Aerkhawf, kakhof-eu jeq-anr za-euq aqduimaf-euq gharduq nar, lafyaf-euq garkawv-aq baoq pyeuf ma laer aer mae arlawq. Aqmeq. Haleluya. Miqyaer-euq guiqlanq jaceuq ma. Teumirnae Jarlif-anr hawsher, tiqdeuv sar tiqdeuv gui-awr nae dzawgeuf-awq nyir deuq-or. Aqduimaf haiq gar dzawgeuf-eu-aq aryaq-anr ya tae baqdanae ngar ghawqmyanr maqpar ngaeq-a. Nanqgaq ya ngaeq-eu garkawv khawfni aryaq-anr nymr nymr laer nyaefzanq-anr nae ngaeq-eu jeq pyeuf ma. Tormar-iq, mirtsaq khoertav-euq zaqsiq tsawrganr-euq nuijan hawr-eu Miqyaer-euq dawq laer aer-eu garkawv-anr tafler-awr nae heugar naq ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf. Aqmeq.